Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada kesempatan malam ini kita lanjut dalam ngaji kitab Takrib. Sebelum kita mulai, mari kita kirim Fatihah. Seperti biasanya tawasul Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajmain. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Al-Fatihah. Syukran mu'allif hadzal kitab. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Al-Fatihah. Syukran Syabdul Qadir Syekh Khalil Mangga Muhammad Syamashari wal Ma'sum Muhammad Bashar. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi faraidil gusli. Hada faslun utawi iki iku fasal fi faraidil gusli ing dalem pira-pira fardune adus gede. Gusli mandi besar. Wa faraidul gusli utawi pira-pira fardune mandi besar iku salah satu asya'a telu piro-piro perkara. Rupane salah satu asya iku an-niyatu niat wa izalatun najasati lan ngilangaken najis atau benda-benda najis ingkanat lamun ono apa najasatun iku ala badanihi ing atase badane sira. Wa isalul ma'i lan nyiramaken banyu ila jami'i sya'ri maring sakabehane rambut wal basyarati lan kulit. Jadi ada beberapa fardhu. Kita melaksanakan fardu mandi besar itu ada 3. Yang pertama niat, yang kedua yaitu menghilangkan benda-benda yang najis atau sesuatu yang najis di badan kita. Yang ketiga yaitu menyiramkan air dari rambut atas sampai ke seluruh tubuh, semua rambut-rambut dan kulit. Wa sunanuhu lan utawi pira-pira sunnai adus iku khamsatu asya'a 5 pira-pira perkara. Rupane khamsatu asya'a at-tasmiyatu iku maca bismillah wal wudu'u lan wudu' qablahu wal wudu'u qablahu lan wudu' ing dalem sadurunge adus. Wa imrarul yadi lan gosok-gosok tangan alal jazadi ing atase tubuh. Wal muwalatu lan saling berkesinambungan. Wa taqdimul yumna lan ngawalaken anggota tubuh kang kanan alal yusra ing atase sebelah kiri. Dan ini sunnah-sunnahnya mandi besar itu ada 5 perkara. Yang pertama kita baca bismillah. Yang kedua yaitu mengambil wudhu sebelum mandi. Yang ketiga
yaitu menggosokkan tangan ke atas tubuh-tubuh kita secara berkesinambungan. Wa taqdimu dan mendahulukan, wa taqdimu yumna dan mendahulukan sesuatunya itu yang kanan dibandingkan yang kiri. Faslun fil iktisalatil masnunati, utawi iki iku fasal fil iktisalati ing dalem pira-pira niatus al masnunati kang den sunnaken. Wal iktisalatu lan utawi pira-pira mandiatus al masnunatu kang den sunnaken iku sab'ata asyara 17 apane guslan atuse. Di sini pasal yang selanjutnya yaitu pasal menjelaskan beberapa disunahkan untuk mandi. Itu ada 17. Rupane sab'atu asyara iku guslul jumu'ati, mandi atus Jumat. Jadi sebelum kita melaksanakan sholat Jumat disunahkan untuk mandi dulu. Wal idaini lan sholat hari raya 2. Jadi sebelum kita melaksanakan sholat id, kita Idul Fitri maupun Idul Adha, kita disunahkan untuk mandi dulu. Wal istisqai lan sholat jaluk banyu, wal khusufi lan sholat gerhana bulan, wal kusufi lan sholat gerhana matahari, wal guslu min gusli, wal guslu lan atus min guslil mayyiti saking mari atusaken mayyit, wal kafiri ida aslama lan atuse wong kafir ida aslama sak marine aslama masuk Islam sopo kafir. Jadi kalau ada orang yang mu'allaf yang baru masuk Islam, nah itu disunahkan untuk mandi. Wal majnunu lan wong edan, wal mugma alaihi lan wong mugma ini ayan. Ida afaqa nalikane waras sapa majnun wal mugma alaihi. Dan jika ada orang gila atau ayan yang sudah sembuh, maka disunahkan untuk mandi. Wa guslu indal ihrami lan atus ing dalem nalikane ing ihram. Jadi kita disunahkan bagi orang-orang yang sudah pernah umroh maupun haji, itu kita disunahkan sebelum kita melakukan ihram atau pakaian ihram, kita disunahkan untuk mandi dulu. Walidukhulil Mekkah lan krono masuk kota Mekkah. Walil wukufi lan krono wukuf bi Arafata kelawan walil wukufi bi Arafata lan karena wukuf ing Arafah. Walil mabiti lan nginep bi Musdalifata ing Musdalifah. Walil ramyil jimari lan ngelempar jumroh as-salasi kang telu. Walit tawafi lan tawaf, walis sa'i lan sa'i, walidukhulil madinati Rasulillah sallallahu lan krono masuk
kota Madinah, kotane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga ngawehi rahmat sapa Allah alaihi maring Rasulullah wasallam, lan ngawehi keselamatan sapa Allah. Jadi 17 yang tadi kita disunahkan disunahkan untuk mandi sebelum sholat Jumat, sholat Id, sholat minta hujan, sholat gerhana matahari maupun bulan, dan mandi setelah orang yang memandikan jenazah, dan orang kafir yang baru masuk Islam, dan orang gila dan ayan ketika dia sudah sembuh, dan mandi sebelum pakai ihram, karena ketika umroh kita pasti tahu, dan ketika mau masuk ke kota Mekah, karena masuk ke kota Mekah kita disunahkan untuk mandi dulu, dan wukuf di Arafah, dan mabit di Musdalifah, dan lempar jumroh sebanyak 3 kali, dan tawaf dan sa'i, dan ketika masuk ke Madinatul Munawwarah. Ini semua mungkin kalau bagi yang sudah pernah umroh khususnya dan lagi haji itu disunahkan untuk melakukan mandi. Faslun fil mashi 'alal khuffaini, utawi iki ku fasal fil mashi ing dalem ngusap 'alal khuffaini ing loro kuf. Wal mashu utawi ngusap 'alal khuffaini ing atase 2 kuf iku jaizun wenang, boleh bisalasi syaraita kelawan telu pira-pira syarat. Rupane bisalasi syaraita iku ayyab tadi'a mulai sapa wong lubsahuma ing memakai khuffa ini ba'da kamali taharati, sakmarine sempurnane sesuci. Wa yakuna yang ta'ana apa khuffain iku satira ini kang nutupi li mahallil fardhi maring daerah-daerah sing wajib minal qadamaini saking kedua telapak kaki. Wa yakuna yen ana apa khuffaini iku mimma saking barang yumkinu kang mungkin apa tatabi'ul masyi terus menerus berjalan alaihi ma ing atase ma wa yamsahul muqimu wa yamsahulan wenang ngusap sapa al muqimu wong kang mukin yauman ing dina iki walailatan sebentar wa yamsahu lan boleh ngusap sapa al muqimu wong kang mukim yauman dalam 1 hari walailatan lan sewengi. Wal musafiru lan musafir salasata ayyamin ing dalam wal musafiru thalathata ayyamin lan wong musafir ing dalam 3 dina bilayalihinna kelawan pira-pira bengine thalathata ayyamin
Wattidaul muddati lan ono permulaan masa ngusap wabtidaul muddati utawi mermulaaken masanya iku min hini yuhditsu saking ketika orang hadas sapa wong ba'da lubsil khuffaini sakmarine nganggo dua khuf fa in masaha lamun mongko fa in masaha lamun ngusap sapa wong fil hadari ing hadire ing omahe tsumma safara kemudian lunga sapa wong au masaha utawi ngusap sapa wong fis safari ing dalam perjalanan tsumma qoma kemudian mukim sapa wong. Aqoma di sini bukan berdiri dalam artian berdirinya itu mukim, bukan berdiri kita seperti iqamah. Atamma mongko nyempurnaken sapa wong masha mukimah kelawan kaya ngusapane wong mukmin wa yabtulu lan batal apa almasu ngusap bi thalathati asya'a kelawan telu pira perkara rupane telu pira perkara bi khalihima iku ngelepas khufaini wang qida'il muddati lan tek masane wa malan barang yujibu kang wajibaken apa ma al-ghusla ing atus. Faslun fi syaraitit tayammumi. Hadza faslun di sini aslinya semua yang dari awal yang tadi itu aslinya ada dhamir hadza, jadi itu tapi disimpan, jadi bacanya itu hadza faslun fi syaraitit tayammumi utawi iki iku fasal ing dalem pira-pira syarate tayammum wa syaraitu tayammumi utawi pira-pira syarate tayammum iku khamsatu asya'a 5 pira-pira perkara rupane khamsatu asya'a iku wujudul udhi krana onone udur bisafari kelawan sebabe sebentar ini jadi badal wujudul udri bisafarin onone udur wujute udur onone udur bisafarin sebab lungo au marodin lan loro. Wa dukhulul waqti sholati lan masuk waktu sholat wa talabul ma'i lan golek banyu wa ta'adzurul istimalihi lan terjegah istimalihi nganggo banyu wa iwazuhu lan butuhaken banyu ba'da talabi sakmarine golek wa turabu lan debu at-tahiru kang suci alladzi kang iku lahu tetep keduane apa alladzi gubarun utawi debu halus. Jadi yang tadi itu debu kita seperti halnya tayamum itu debu, jadi debunya yang dipilih itu debu yang halus. Fa in khalatahu mongko lamun nyampuri hu ing alladhi
opo jassun kapur au ramlun utawa pasir lam yujzi mongko ora nyukupi opo alladhi alladhi wa faraiduhu. Jadi misalkan yang tadi itu tidak mencukupi, alladhi seperti halnya yang debu, sesuatu yang tadi itu jika mencampuri terhadap kapur atau pasir, dalam kutip debunya itu tidak mencukupi. Wa faraiduhu lan utawi pira-pira fardune tayammum iku arbatu asya'a papat pira-pira perkara, rupane papat pira perkara iku aniyatu niat wa mashul wajhi lan ngusap wajah wa mashul yadaini lan mengusap kedua tangan ma'al firfaqaini sampai siku-siku wa tartibu lan tertib. Kenapa di sini tidak diperjelas seperti halnya kita keterangan di wudu? Karena di sini ini fardunya. Jadi fardunya tayamum itu ada 4. Pertama niat, membasuh muka, mengusap tangan sampai siku, yang selanjutnya berurutan. Wa sunanuhu lan utawi pira-pirane sunnah tayammum iku salasatu asya'a telu pira-pira perkarane, rupane salasatu asya'a at-tasmiyatu maca bismillahirrahmanirrahim wa taqdimul yumna 'alal yusra, dan mendahulukan anggota yang kanan terhadap yang kiri. Wal muwalatu lan berkesinambungan. Jadi sunnahnya itu ada 3. Kita baca bismillah dan mendahulukan yang kanan, gerakan yang kanan atau bagian tubuh yang kanan dibandingkan yang habis itu yang kiri, dan berkesinambungan dalam artian terus secara tertib. Walladhi utawi walladhi lan ono walladhi yubtilu walladhi barang walladhi utawi barang yubtilu kang batelaken apa alladhi at-tayammuma ing tayammum iku salah satu asya. Begini sebentar. Walladhi lan sesuatu yubtilu kang batelaken apa alladhi at-tayammuma ing tayammum iku salah satu asya'a telu pira-pira perkara, rupane salah satu asya'a ma abtalu ma barang abtala kang batelaken apa ma al-wudu'a ing wudu wa ru'yatul ma'i lan ningali banyu fi ghairi waqtis sholati. Nah ini jadi tayamum itu otomatis batal ketika kita mengambil wudu. Dan yang kedua melihat air. Jadi selain waktu kita melihat air, ternyata ada air. Nah, itu tayamum kita batal dan kita untuk disegerakan untuk mengambil wudu secara biasa. Jadi masuk secara dengan air. Warraddatu lan murtad, dan dalam keadaan murtad. Wa sahibul jabairi lam utawi pira-pira ku wa sahibul jabairi ini
kalau dalam bahasa Indonesianya itu perban. Wasohibul jabairi utawi pira-pira gunane perban iku yamsahu ngusap sapa sohibul jabair alaiha ing jabair wa tayammamu. Nah ini jadi beberapa gunaannya perban. Jadi misalkan kita keadaan sakit atau di sini luka dan yang tidak bisa, nah kita diperban. Nah, wa yatayammamu lan tayammum sapa sahibul jabair, dan kemudian kita bertayamum. Wa yusolliya lan salat sapa sabair jabair wala i'adata lan wala i'adata lan ora ngulang salat iku maujud alaihi ing atase sahibul jabair. Jadi kita itu ketika ada perban, nah ininya di perban kita usap, kemudian kita melakukan sholat dan tidak perlu mengulang lagi sholat itu. Jadi dalam keadaan posisi kena perban, dan otomatis kulit kita itu tertutupi oleh perban. Nah di keterangan sini wasohibul jabairi yamsahu ngusap sopo sohibul jabair, maksud orang yang terbeban, ada perbannya ini, dan kemudian bertayamum dan sholat, dan tidak perlu mengulang-ulang sholatnya itu. Ingkana lamun ono waduha nggone jabair, peletakannya jabair iku ala tuhri ing atase keadaan suci. Jadi perbannya itu harus dalam keadaan suci. Wa yatayammamu lan tayammum sapa sahibul jabair ni kulli faridatin maring tiap-tiap fardu, contoh seperti sholat, terus tawaf dan lain-lainnya. Jadi harus perbannya itu harus dalam keadaan suci. Kalau ini keterangan sini wa yusolliya lan sholat sapa sahibul jabair bitayammumin kalawan tayammum wahidin kang siji ma ing barang syaa ngendaki. Ma tadi ini rujuknya ke sholat. Wasuliya bitayammumi wahidin ma ing sholat syaa ngendaki sapa sahibul jabair minan nawafili saking pira-pira sholat sunnah. Nah ini, jadi jika berkehendak tayamumnya itu satu, jadi tidak usah kita sholat fardu kemudian kita mau sholat lagi, terus mau sholat sunnah lagi, kita tidak perlu tayamum lagi. Yang selanjutnya faslun fi bayanin najasati wa izalatiha. Nah ini penjelasan tentang beberapa najis dan cara menghilangkannya. Ini lumayan. Faslun utawi iki iku fasal fi bayanin najasati ing dalem jelasaken pira-pira najis wa izalatiha lan ngilangaken najis wa kullu ma'in lan utawi pira-pira yang cair, benda cair kharaja kang metu apa kullu ma'i
i'in minas sabilaini saking dua jalan kubur lan dubur iku najisun iku najis illa maniya kecuali mani. Jadi sesuatu cairan yang keluar dari dua lubang itu dari depan maupun belakang itu hukumnya najis kecuali mani. Jadi mani itu tidak najis. Sampai ada suatu keterangan yang pernah disampaikan hadis dari Siti Aisyah itu bahwasanya Rasulullah hanya membersihkan mani yang sudah garing di kain itu dibersihkan. Jadi cairan selain mani yang keluar dari depan dan yang dari belakang itu hukumnya najis, seperti halnya kencing atau selain kencing seperti madi. Nah, itu hukumnya najis. Jadi sebelum keluar mani biasanya itu ada madi. Nah, itu kita harus betul-betul jeli dalam. Ada keterangannya nanti di setelahnya ini nanti. Wa ghuslul jami'i lan basuh. Wa ghuslul jami'il abwabi lan basuh sekabehane pira-pira banyu oyuh wal arwati lan beol. Oh begini sebentar. Wa ghuslul jami'i lan utawi wa ghuslul jami'il abwali utawi pira-pira basuh sakabehane banyu oyo wal arwathi lan pira-pira beol iku wajibun hukumnya wajib illa baulas sobiyyi kecuali banyu oyone bocah alladzi kang lam yakul ora mangan sapa alladzi at-ta'ama ing makanan. Yang dimaksud sini jadi kita diwajibkan untuk membersihkan air kencing dan berak. Itu kita diwajibkan untuk membersihkan kecuali air kencingnya bocah. Maksudnya seperti halnya yang masih belum diberikan makanan, yang masih full ASI. Nah, itu hukumnya tidak perlu dibasuh atau dibersihkan. Fa innahu mongko sak temene baulas sabiyyi alladzi lam yakul ta'am iku yadhuru. Nah, ini selanjutnya penjelasannya. Sesungguhnya air kencingnya bocah yang masih belum makan makanan di luar ASI itu masih suci. Jadi ketika ada bayi yang masih belum dikasih makan, jadi masih ASI terus, ketika kencing itu masih suci, hukumnya suci. Di sini yadhuru iso nyuci opo baulas sobi biroshil ma'i. Nah, bukan sebentar. Ini tadi kejelasannya begini. Fa innahu iku yadhuru biroshil ma'i alaihi. Nah ini, jadi kencingnya bukan suci. Maksudnya kencingnya balita yang masih pakai ASI itu tidak perlu kita siram. Jadi cuma dipercik-percikan pakai air. Kalau menurut keterangan di sini yadhuru biroshil ma'i alaihi. Jadi tidak perlu kita bersihkan, dibasuhkan sampai dengan seperti yang sudah makan. Itu cuma diginikan sudah suci. Wala yu'fa lan ora dimaafaken an syai'in saking sesuatu minan najasati saking pira-pira najas
najis illa ayyasira kecuali saiti minad dami saking getih wal qayhi lan nanah. Nah ini itu, tidak ada sesuatu yang dimaafkan dari beberapa najis kecuali sedikit. Misal sedikit dari darah dan nanah. Wama lan barang hewan la nafsa kang ono getih hale maujud lahu maring ma sailatun kang ngalir ida waqa'a nalikane ceblok jatuh apa ma fil inai ing dalem wadah wa ma ta fihi lan mati apa ma fihi ing dalem inai. Jadi suatu hewan yang tidak ada darahnya ketika itu jatuh dalam suatu wadah. Nah, dan mati di dalam wadah itu. Fa innahu mongko sak temene ma hewan yang tadi itu la yunajjisuhu iku ora najisaken, tidak menajiskan apa ma hewan yang tadi itu terhadap suatu wadah yang tadi. Misalkan ada air, jatuhlah nyamuk. Nah, wadah airnya itu tidak ada najis, tidak menajiskan. Maksudnya hewannya itu tidak menajiskan terhadap air itu. Jadi hukumnya masih tetap. Wal hayawanu lan utawi pira-pira lan wal hayawanu lan ono hewan kulluhu yo sakabehane hewan iku tahirun suci illal kalbi wal khinzira illal kalba wal khinzira kecuali anjing lan babi wa malan hewan tawallada kang lahir apa ma minhuma saking kalba wal khinzir. Semua hewan itu hukumnya suci kecuali anjing dan babi dan yang terlahir dari anjing dan babi. Au min ahadihima dan dari salah satunya. Wal maitatu utawi bangkai kulluha yo bangkai yo sakabane bangkai iku najasatun. Nah, yang kecil penjelasan yang sebelum-sebelumnya itu kan ada keterangan juga. Semua bangkai itu hukumnya najis illal samaka kecuali iwa. Iwa itu ikan. Wal jaroda lan belalang wal adamiya lan menungso. Jadi semua bangkai itu hukumnya najis kecuali ikan yang sudah ikan kering, bukan ikan. Kalau nggak mungkin lah ikan yang sudah bau kita mau makan, yang jelas sudah seperti ikan teri, ikan asin, belalang. Di keterangan di sini wal jaroda itu belalang. Nah, dalam spesifikasinya belalang ini di sini belum ada keterangan yang begitu detail. Mungkin nanti selanjutnya ada ini. Dan manusia. Wa yugsalu lan basuh al ina'u ing wadah min wulugil kalbi saking apa itu jilatan itu. Jilatane asu wal khinziri lan babi sab'a marratin
kalawan pitu piro-piro kalawan pitu 7 kali. Jadi bekas jilatan anjing atau ya seperti halnya kita dan babi, dengan itu dibasuh sampai 7 kali. Ihdahunna lamun kang utawi ono sop salah sijine sabamarotin iku biturabi dengan debu. Jadi membasuhnya 7 kali itu dengan debu. Wa yuksalu lan basuh opo inau. Oh sebentar. Tadi yang dijelaskan itu suatu wadah. Jadi wadah bekas jilatan anjing atau babi itu dibersihkan atau dibasuh sebanyak 7 kali. Salah satunya yang 7 kali itu bisa dengan debu. Dan basuh wadah tadi min sairin najasati sangking piro-piro najis lainnya, najis anjing dan babi. Oh iya. Marrotan hanya 1 kali. Nah, bedanya kalau suatu wadah itu habis jilatannya anjing dan babi itu dibersihkan sebanyak 7 kali. Sedangkan selain dari anjing dan babi itu hanya 1 kali, marrotan wahidan kang siji. Tati mongko kang teko opo marrotan wahidan alaihi ing atase inau. Jadi hanya 1 kali. Wa salatsu lan utawi 3 basuhan iku afdhalul wa utama. Ini di sini ada terusannya ternyata. Lebih utama 3 kali. Jadi kalau di sini keterangannya itu suatu benda habis jilatannya selainnya anjing dan babi itu cukup hanya 1 kali. Nah, tetapi wasalatu afdalu utawi 3 iku luweh utama. Jadi dibersihkan dibasuh itu sebanyak 3 kali itu lebih utama. Tapi ketika sudah 1 kali itu sudah gugur. Wa idza dakhallat lan nalikane dadi cuka opo al khamratu khomer binafsiha kelawan sakdewene awake khomer iku tahurat mongko suci opo al khomer. Nah ini kadang ada orang yang bertanya, cuka itu dari mana? Salah satunya dari khomer. Tapi dengan sendirinya khomer itu menjadi cuka. Itu hukumnya suci. Wa inna khallat lan lamun ana apa cuka khamrah bitorhi syai'in kelawan mencampurkan kelawan campur sesuatu fiha ing dalam khamrat tadi iku lam tathur mongko ora suci apa khamrat. Nah ini jadi khamr yang sudah menjadi cuka dengan sendirinya itu hukumnya suci. Namun jika khamr itu dicampurkan sesuatu bukan dengan sesuatu, maksudnya tanpa sesuatu dia bisa menjadi cuka. Misalkan dicampur dengan sesuatu ini biar cepat, ini harus begini dikasih ini nanti jadi cuka. Nah, itu
itu tidak di sini lam tathur, tidak suci apa al khamru tadi. Namun jika khamrnya itu dengan sendirinya menjadi cuka, itu suci. Faslun. Nah, ini panjang ini. Oh, sebentar. Ini tinggal satu pasal. Faslun, hadzal faslun fil haidi wan nifasi wal istihadati. Utawi iki ku faslun fasal fil haidi ing dalam haid wan nifasi lan nifal wal istihadati lan istihadha lan kete istihadha. Wa yakhruju minal farji lan metu minal farji saking farji opo salah satu dimain telu piro-piro gete rupane salah satu dimain damul haidi gete haid wan nifasi lan nifas wal istihadati lan gete istihadha. Nah, ini penjelasan khusus wanita-wanita atau perempuan. Fal haidu mongko utawi gete haid darah haid iku huwal khariju gete kang metu min farjil mar'ati saking farjine wong wadon ala sabilis sihati ing atase jalane sehat minggoiri sababil wilada saking tanpa sebabing lairaken. Nah, ini keterangannya. Darah haid itu darah yang keluar dari farjinya seorang wanita dalam keadaan sehat. Dalam keadaan sehat maksudnya itu bukan keluar darahnya itu karena melahirkan, bukan. Itu lain lagi. Walau nuhu lan utawi warnane haid iku aswadu ireng muhtadimun kang kemerah-merahan laddaun kang kroso panas. Nah, ini yang paham ini perempuan ini. Jadi beberapa warnanya darah haid itu hitam, kemerah-merahan dan kerasa panas. Nah, kalau itu kurang paham. Mungkin ini sebagai pengetahuan. Selama ini kan cuma kita hanya mengenal begini itu darah haid dan ini penjelasannya. Jadi beberapa warnanya itu hitam, aswad, kemerah-merahan, muhtadimun, dan laddaun, dan kerasa panas. Bukan panas seperti air yang ungup, itu bukan. Wan nifasu utawi kete nifas iku huwal khariju kete kang metu akibal wiladati dalam mengiringi kelahiran. Nah, ini jadi darah yang keluar yang mengiringi kelahiran. Wal istihadatu lan utawi kete istihadha iku huwal khariju kete kang metu fi ghairi ayyamil haidi ing dalem selaine masa-masa haid wan nifasi lan nifas. Nah, jadi ada yang dikatakan darah istihadha atau itu selainnya pada masa-masa haid atau nifas. Kalau yang haid tadi ada misalkan ada yang lebih detail keterangannya itu dari hari ini sampai hari ini berapa hari. Itu ada batasan maksimalnya. Jadi lewat dari itu dikatakan darah istihadha. Intinya bukan pada waktunya haid dan nifas. Itu namanya kok keluar
itu namanya darah istihadah. Wa aqallul haidi lan keluarnya itu saiti haid iku yomu wa aqallul haidi ini lainnya. Wa aqallul haidi lan metune haid iku yomun wa lailatun sedina sewengi. Wa aktsaruhu nah ini utawi paling lamanya haid iku khamsata asyara 15 apane yauman dinone. Nah ini jadi paling lamanya haid itu 15 hari sesuai dengan keterangan di sini. Jadi misalkan ada ibu-ibu atau perempuan itu haidnya itu melebihi dari 15. Nah, setelahnya 15 itu dinamakan darah istihadah. Wa ghalibuhu utawi umume haid iku situn 6 aw sab'un 7. Jadi rata-rata darah haid itu antara 6 sampai 7 hari atau seminggu. Rata-rata ini. Wa aqallun nifasi utawi saitike minimal nifas iku lahdhatun sedilu sakcret. Nah itu keluar. Wa aktaruhu utawi maksimale akene nifas iku situna 60 yauman apane dinone. Nah ini paling banyaknya nifas itu 60 hari. Paling sedikitnya hanya sasret. Nah, wa ghalibuhu utawi umume nifas iku arba'una yauman. Petang polo apane dinane. Nah ini makanya ketika orang perempuan itu sudah melahirkan, kenapa seperti hal layaknya kita sering nanti keselamatan 40 harinya. Bukan 40 hari apa, bukan. Setelah ibunya itu bersuci. Jadi bahasanya kalau sudah 40 hari dan darah nifas itu sudah berhenti dan sudah bersuci, nah itu halal lagi sudah. Wa qallu tuhri lan paling saiti suci bainal hadataini di antarane dua haid iku khamsata asyara 15 apane yauman wala hadda lan ora ono batasan iku maujud li aktsarihi bagi maksimalnya untuk mentoharoh. Antara dua haid itu 15 hari dan tidak ada batasan untuk bersuci. Wa qallu zamani utawi saiti waktu tahidun kang haid fihi ing dalam zaman sopo almar'atu wong wadon iku tis'u sinina 9 tahun. Nah ini minimal waktu orang yang haid itu umur 9 tahun minimal. Wa qallul hamli lan saiti hamil iku sittatu asyhurin 6 ulan. Wa aktsaruhu lan akene wong hamil iku arba'u sinina 4 piro-piro tahun. Wa ghalibuhu lan utawi umume hamli
ikutis atau asyurin 9 bulan. Jadi paling ini di keterangannya sini paling sedikit orang hamil itu 6 bulan. Dan paling banyak itu tapi tidak belum masih kalau untuk zaman sekarang ini sepertinya belum 4 tahun. Dan tapi pada umumnya itu 9 bulan. Wa yahrumu lan haram bil haidi sebab haid wa nifasi lan nifas tamaniyatu asya apa walu pira-pira perkara rupane walu iku sholatu salat wa saumun saum puasa wa qiraatul qur'ani lan maca Quran wa masul mushafi lan nyekel mushaf wa hamluhu lan gawa mushaf wa dukhulul masjid dan masuk masjid wa tawafu lan tawaf wal wat'u lan wato bersenggama wal istimta'u lan golek kesenengan baina surrati war rukbati antarane pusar lan lutut. Jadi orang haid itu haram untuk melaksanakan sholat, puasa, membaca Quran, memegang mushaf, membawa mushaf, masuk masjid, tawaf dan bersenggama dan mencari kesenangan sesuatu di antara pusar sampai lutut. Wa yahrumu 'alal junubi dan haram ing atase wong junub khamsatu asya apa pira-pira perkara as-sholatu rupane khamsatu asya iku as-sholatu salat wa qiraatul Qur'an dan maca Quran wa mashu mushaf lan nyekel mushaf wa hamluhu lan gawa mushaf wa tawafu lan tawaf wal lubthu fil masjid lan meneng ing dalam masjid. Nah ini 5 perkara yang diharamkan bagi orang yang junub. Yang pertama itu sholat, membaca Al-Quran dan memegang mushaf dan membawa mushaf, tawaf dan berdiam diri di masjid. Ini khusus kebanyakan bagi orang-orang yang junub. Wa yahrumu 'alal muhdithi lan haram ing atase pira-pira alal muhdithi ing atase wong duwe hadas salah satu apa telu pira-pira perkara rupane telu pira perkara as-sholatu salat wa tawafu lan tawaf wa masul mushafi lan nyentuh mushaf wa hamluhu lan gawa mushaf wa masu dan wa hamlu itu jadi satu. Jadi bukan megang itu sendiri, membawa itu sendiri. Kalau membawa otomatis memegang. Itu keterangan tentang Kitabut Thaharah, dasar-dasar penjelasan fikih, di mana yang tadi itu mulai dari yang awal wudu dan sebagainya yang sudah dibaca dari malam-malam sebelumnya. Semoga di sini saya sendiri berniat untuk saling belajar, karena belum tentu saya sendiri ini yang membaca ingat, maksudnya mengetahui. Namun dengan kita belajar begini, kita membaca begini, otomatis kita mengetahui, oh ini begini dan begini. Semoga selalu diberikan kemanfaatan ilmu, kebarokahan ilmu, dan semoga diberikan ilmu yang manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Mungkin cukup sekian kita ngaji bareng tentang yang pertama itu kitab Thaharah, yang akan nanti disambung lagi pada malam-malam berikutnya, yaitu tentang kitab shalah.
Sebelum kita akhiri, semoga apa yang kita baca pada malam hari ini mendapatkan ridha Allah, mendapatkan syafaat kanjeng Nabi Muhammad SAW dan mendapatkan barokah dari guru-guru kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Amin ya Allah biridhillahi syafaati Nabi Muhammad SAW. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.